انا ناديه الخديدي، بنت دريس العلا الفاسي. انا خلقت في طنجه، عشت في طنجه حتى l'âge de 17 ans. J'ai fait mes études jusqu'à le collège. Et après, je suis venue directement en Italie. Je suis venue en Italie tout simplement pour faire visite à ma sœur, qu'elle était ici déjà quelques années avant moi. Et après, je suis tombée amoureuse comme ma sœur, amoureuse de le pays, hein, que ce soit clair. Et je suis restée ici en Italie. Voilà. Une fois là, j'ai repris mes études. D'abord, مشيت المدرسة الطليانية باش نعرف اللغة ديالهم الأولانية. قريت اللغة الطليانية. وملي j'ai commencé bien sûr à faire des études en Italie, j'ai recommencé les études pour terminer mes études, bien sûr, la carrière de brevet et autre chose. Et ouais, j'aime bien, كيعجبني بزاف روما, je suis restée là jusqu'à maintenant. Bien sûr, ça a été pas si facile. الخدمة هنايا ماشي صعيبة بزاف باش تجبرها، خصها تكون شوية اريا، شوية comme on dit en français, tu connais bien la loi italienne, bien sûr. Il faut être, comme on dit en arabe, تكون عارفة الحقوق ديالك، c'est clair. وعارفة حتى الحقوق ديال الطاليان شنو كيخصهم منك و comme ça pour pouvoir rentrer, non, dans le monde de travail, chercher le travail et vivre bien, voilà, vivre bien. Et أنا عندي خوتي هنايا، عندي العائلة ديالي هنايا. Et ça fait un petit moment que je suis là, presque plus ou moins 28 عام وانا هنايا. Et j'ai travaillé avec beaucoup de, comment on dit, les travails publics, hein, le travail privé, des compagnies sont privées, les compagnies qui sont publiques. والحمد لله شوية شوية on se améliore, non, on cherche d'être bien, d'être au pas avec ce monde, avec la société. Et il faut étudier toujours, il faut toujours faire un pas en avant parce que même si je suis même italienne, tu es toujours marocaine. Voilà. Alors, مغربية، تعلي براسك، تعلي بالبلاد ديالك وتكون دائما واعرة، دائما تقرا وتعرف وتكون عندك la première chose que moi je dis هي تكون عارفة اللغة، عارفة اللغة ديال البلاد فين تينا، وعارفة الحقوق ديالك، وعارفة شنو كيخص من هاد البلاد. أنا جيت من طاليان، جيت من هنايا لروما، ما جيتش لأن شي واحد هربت ولا كان كيخصني نجي لهنايا نخدم ولا شي حاجة. Non، أنا جيت من هنايا بحال اللي كنت كنعاود لكم، لأن كانت عندي هنايا خوتي، هما اللي جاو الأولانيين هنايا. خوتي ملي جاو، أنا جيت مع ماما نعملو une visite à mes sœurs. Et ملي جيت 17 ans, et je me rappelle bien comme hier, جيت مع ماما هنايا، la première fois avec le passeport, non, nouveau. La première visite, ça a été en Italie. ملي جيت هنايا عجبتني. عجبتني لأن في المغرب ما عندنا حد، ما عندي حد، عندي العائلة ديال ماما، ما عنديش العائلة ديال بابا، ديال با الله يرحمه. عجبني الحال، بقيت مرة. داك ça a été le, comment on dit, le premier coup, le coup non, de amoureux, voilà. Je suis tombée amoureuse de Rome. Je suis restée là. Ça a été pas facile, et je le répète parce que l'Italie c'est pas France, l'Italie c'est pas Bruxelles, l'Italie c'est pas l'Espagne. Vraiment pour travailler ici, باش تكون شي واحد هنايا، باش تكون une position vraiment, ça fait plaisir, les positions agréables, les positions qui te fait honneur. Je répète, c'est difficile. Il faut vraiment étudier. Il faut étudier, il faut savoir. Il faut être vraiment, comment on dit, تكون دائما عارفه شنو واقع في البلاد، non، لان on n'est pas vu très bien. زعما المهاجر هنايا، les immigrants هنايا، ils sont difficiles. C'est pas les immigrants, ceux qui vous trouvez en France ou bien à Bruxelles ou bien ailleurs. Italie, c'est un peu derrière. La vérité, ils savent pas. Et ils savent pas comment faire avec. C'est très difficile. Mais doucement, doucement, je crois que s'il y a quelqu'un qui vient ici, لأن ماشي شي واحد هرب ولا شي حاجة، عنده، je suis sûre يكون عنده comment on dit, un futur هنايا في طاليان. Mais il faut venir comme ça, comme vous voulez. Alors ملي جيت من هنايا، بحال اللي قلت من بعد، comme j'ai parlé avant، كي خصنا جيت هنايا ما عارفاش اللغه الطليانيه، لا البلاد بلاد الطليانيه. اذا دخلت المدرسه باش نعرف واش نقرا اللغه الطليانيه. Ça était pas facile، لان حنا كنجيو من طنجه، عندنا الاسبانيوليه وعندنا المغربيه وعندنا الفرنساويه، اذا تقرا الطليانيه. هنايا الطليان ما كيهضروش باللغات، c'est vraiment très difficile. شويه ديال الانجليزيه، ولكن هضروا اللغات اخرين ما كاينش. اذا دخلت المدرسه وقريت اللغه الطليانيه بعدا، la langue. Une fois j'ai terminé et j'ai pris connaissance de la langue، عاد بديت باش نكمل، بحال اللي قلت لكم، نكمل المدرسه ديالي، لان autrement je pouvais pas, non, carrément difficile. وكملت القرايه ديالي، عملت ال brevet، عملت الماستر، وكملت القرايه هنايا باللغه الطليانيه. هذا c'est clair. Une fois j'ai fait ça, bien sûr, je commençais à travailler, à chercher le travail. J'ai commencé avec beaucoup de travail, non. Je travaillais 2 ans dans les boutiques, non, des habillements, de fashion. Je travaillais comme secrétaire. J'ai fait même le défilé. Pour faire ça, bien sûr, j'ai étudié 6 mois pour être un modèle, parce que vous connaissez, ماشي غير اجي وتكون un modèle là, non, c'est pas comme ça. Alors j'ai étudié 6 mois et après j'ai travaillé. الحمد لله, ça a été super bien. عجبتني مزيان. Mais ça a été pas ce que je voulais. Alors j'ai laissé et j'ai commencé à travailler, à chercher un travail pour me réaliser, pour être quelqu'un. خدمت مع الحكومة الطليانية، INAIL INPS، هذه واحد الاسم ديال هذا الموقع، هذا ال compagnie. Et après, maintenant, je suis en train de travailler dans le gouvernement italien. الحمد لله, même là, il fallait que je fasse un concours. J'ai étudié pour faire un concours. Et une fois il est sorti du concours, الحمد لله, je l'ai passé. Et maintenant, je suis un fonctionnaire de l'État italien. Où est-ce que je travaille maintenant? C'est Civil Protection, département de Civil Protection national. Ça fait partie de la présidence du Conseil des ministres. C'est l'État. الحكومة. Je travaille dans un bureau qu'on dit relations, bien sûr, relations internationales. Je m'en occupe de délégations internationales. Je m'en occupe des ambassades. Je m'en occupe de relations avec les institutions étrangères. Je suis le contact avec les ambassades en cas d'émergence et je suis le contact aussi de toutes les protections civiles, soi-disant avec qui on a le bilatéral. Ça fait même pas 2 ans qu'on a fait même un bilatéral avec le Maroc. Je suis vraiment fière qu'on a réussi. Et on a fait un bilatéral avec la protection civile marocaine. Et je suis même de contact avec, parce qu'en cas, non, s'il y a quelque chose, il y a le contact entre l'Italie et le Maroc. Et les relations internationales, c'est très important parce que tu es toujours en train de travailler avec la Commission européenne, avec les associations de la Commission européenne, avec les bureaux de relations internationales. Bien sûr, l'Italie fait partie de la Commission européenne, c'est normal. Et c'est un travail vraiment très, très intéressant. Je peux rester ici un mois et j'arrive pas à lui expliquer. Mais quand même, je suis très contente de ce que je fais. Vraiment. C'est pas facile, non. Il te prend un petit peu de temps, ton temps libre. Mais ceux qui travaillent dans la civil protection, ils le savent très bien. على لي في المغرب الحق ربي c'est pas facile à le dire. انا بحال اللي قلت لكم ما عنديش العائله، عندي العائلة ديال ماما وما كنعرفهاش، كنعرف غير النص فيها. خليتي ولاد خليتي كما عرفتش، عندنا خرج هذه 28 ans. دابا ça fait même pas 3-4 ans, je suis en train de retourner au Maroc avec un grand plaisir. دابا بديت كنشوف المغرب بعين اخرين، كنهود مع ولدي، كنهود مع راجلي، كنشوف المغرب vraiment المغرب ديالنا. Moi je suis marocaine même si je suis italienne, ça c'est clair et net. المغرب يبقى دايما في القلب ديالي، انا c'est mais ما عنديش، ما كنمشيش، كنمشي comme vacances، فهمتيني؟ ما باقي ما كنمشيش باش نشري الدار ونعمل خدمة ونعرف كيفاش، كنعرف شنو واقع، لان bien sûr j'aime bien être toujours savoir qu'est-ce qu'il y a au Maroc. كنشوف شوية ديال التلفزيون عندي في الدار، كنشوف الاخبار، كنشوف les باش نسمع في ال journal est-ce qu'il y a quelque non quelque loi nouveau. دائما خصك تكون عارفه شنو واقع في المغرب ديالك. ولكن كنمشي comme vacances، كيعجبني بزاف. Vraiment il a changé complètement et c'est très bien, vraiment c'est nouveau et tout le monde nous parle ici en Italie, il adore le Maroc. Les gens vraiment, dès qu'il va, il retourne. Nadia, il me dit Nadia, Marrakech, Tanja, Rabat, Casa, غزال، كلشي كيحماق عليه. باقي ما شفتيش بزاف ديال البلودان في المغرب. دابا كنعرف طنجة، الرباط، كازا، مراكش، باقي ما شفتش البلاد الاخرين. ان شاء الله مناسبة تكون جيدة très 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 vite. Mon conseil à ceux qui veulent venir ici, les jeunes, alors je suis claire, carrément. اللي خصو يجي هنايا, alors d'abord, il faut qu'ils parlent la langue. Très important, la langue. Et la deuxième chose, les études. Alors, ils viennent ici qu'ils ont les études. S'ils n'ont pas, ils doivent savoir étudier la langue italienne pour terminer. S'il n'y a pas les études, s'il n'y a pas la langue, c'est vraiment difficile. Alors, il y a le travail s'ils veulent. Pourquoi pas? Parce que nous, on parle déjà les langues ici. Il y a un problème en Italie parce que les gens, ils savent pas les langues. Alors vraiment, c'est très important qu'ils soient déjà un baccalauréat, non, dans le sac. Comme on dit, étudier la langue italienne, venir ici, essayer, pourquoi pas, parce qu'il y a beaucoup de demandes pour ceux qui parlent les langues, pour ceux qui ont un docteur, par exemple. هنايا on n'a pas les docteurs marocains ولا docteur tunisienne ولا زعما s'il y a un docteur ici, il y a vraiment besoin. La communauté, il demande ça. Pour venir ici, pour faire rien et pour chercher le travail comme ça, sans avoir les études, c'est un problème. Moi, je vous le conseille. Avec les études, avec la langue, ici, il y en a besoin. Autrement, vraiment, c'est difficile. C'est mieux rester chez nous, au Maroc. La vérité. Désolée, j'étais de dur, mais c'est la vérité.